Útlit er fyrir að Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, standi af sér vantrauststillögu 48 þingmanna Íhaldsflokksins. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og úrslit verða ljós síðar í kvöld. Bitra var enginn staður fyrir geðfatlaða, segir aðstandandi mann sem dvaldi þar. Læknir sem heimsótti Bitru gerði alvarlegar athugasemdir við að fatlaðir og fangar væru vistaðir saman. Enginn veit hversu margir fatlaðir dvöldu á Bitru. Formenn allra flokka á Alþingi féllust á tillögu forsætisráðherra að fresta afgreiðslu samgöngu áætlunar til 1. febrúar. Það liðkaði fyrir þingstörfum og því bendir flest til þess að þeim ljúki á réttum tíma. Seðlabankastjóri segir bankan albúin að takast á við straum aflandskróna úr landi. Hann segir krónuna hætta að veikjast en svartsýni hafi ríkt í haust og geð og hagsveiflur gangi stundum of langt. Ung skólamaður missti næstum röddina inn jólin því hún söng svo mikið. Hún er í Laugarnesskóla í Reykjavík þar sem að morgnarnir á aðventunni hefjast allir með jólatónleikum starfsmanna. Gott kvöld. Þingmenn breska Íhaldsflokksins greiða þessa stundina atkvæði vantraust á Theresu May, leiðtoga flokksins og forsætisráðherra Bretlands. Útliti fyrir að May standi þessa atlögu af sér, en úrslitin ráðast síðar í kvöld. Þetta snýst Brexit, eins og nánast allt annað í breskum stjórnmálum þessa dagana. Frá því miðja nóvember hefur hópur þingmanna í Íhaldsflokknum unnið að því að koma tillögu vantraust á May sem leiðtogaflokksins á dagskrá. Vaxandi óánægja með samning hennar Brexit og ákvörðun hennar í fyrradag að fresta atkvæðagreiðslu samninginn hefur að líkindum valdið því að í morgun var greint frá því að tilskilinn fjöldi þingmannaflokksins styddi tillögu vantraust. The Prime Minister is very keen that the process should be concluded as quickly as reasonably possible. And that's why we made the announcement early this morning. Það var beðið í ofvæni eftir viðbrögðum Theresu May. Hún svaraði fyrir sig hádegisbil. I will contest that vote with everything I've got. A change of leadership in the Conservative Party now will put our country's future at risk and create uncertainty when we can least afford it. Og frá Downingstræti 10 hélt hún til Westminster í vikulegan fyrirspurnatíma forsætisráðherra sem byrjaði reyndar á léttu nótunum. The Prime Minister. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, today I will have meetings, possibly many meetings with ministerial colleagues and others. Þessi fyrirspurnatími var mögulega sá mikilvægasti sem May hefur tekið þátt í sem forsætisráðherra. Nokkrum klukkutímum áður en þingmenn hennar greiða atkvæði vantraust á hana sem leiðtoga flokksins. Jeremy Corbyn! Yeah! Mr. Speaker, I'm delighted to see the Prime Minister back in her place after a little journeys. Having told the media this morning that she's made progress, can she now update the House on what changes she has secured to her deal? I'm interested that the Right Honourable Gentleman wants to know what progress we have made, because actually the Right Honourable Gentleman couldn't care less what I bring back from Brussels. Breskir fjölmiðlar fullir að meirihluti þingmanna í Íhaldsflokknum ætli að styðja May, en atkvæðagreiðslan er hins vegar leynileg. Úrslitin verða tilkynnt í kvöld. Við þetta er því að bæta að nú rétt fyrir settir hafði þingmenn eftir May að hún ætlaði að hætta sem leiðtogi í Íhaldsflokksins fyrir næstu þingkosninga sem verða í síðasta lagi árið 2022. Fjallað verður nánar bresk stjórnmál í kastljósunar loknum fréttum. Og þá yfir íslensk stjórnmál. Störf Alþingis hafa gengið greiðlega í dag eftir að samkomulag tókst milli formanna allra flokka að fresta afgreiðslu samgöngu áætlunar til 1. febrúar. Eins og svo oft áður á þessum árstíma er Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir á Alþingi. Það stemdi í talsvert uppnám þarna, var það ekki Jóhanna Vigdís? Jú, það er alveg rétt vegna þess að þingmenn stjórnarandstöðu sögðu vinnubrögðin vera hreint út sagt óboðlega. Ætla sér að keyra gegn breytingar á samgönguáætlun á nokkrum dögum fyrir jól upp á þá veggjöldum allt land og niðurgreiðslu innanlandsflugsins. Þannig að það gekk alls ekki eftir. En síðan samkomulag þetta lá fyrir, þá hafa þingstörun gengið nokkuð vel fyrir sig. Það hefur verið greitt atkvæði fjölmörg mál
og atkvæðagreiðslur margar loka atkvæðagreiðslur standa fyrir dyrum. Heilbrigðisráðherra hefur mælt fyrir frumvarpi sínum þungunarrof og nú rétt fyrir fréttir þá mælti fjármálaráðherra fyrir frumvarpi sínum þjóðarsjóð. En því ætlað að treysta fjárhagslegan styrk ríkissjóðs til að mæta afleiðingum af meiri háttar ófyrirséðum áföllum sem þjóðarbúið verði fyrir og umræðum það stendur núna en hér hjá okkur er hins vegar Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra. Katrín, það var þín tillaga að fresta samgönguáætlun til 1. febrúar. Af hverju? Já, það liggur fyrir að samgönguáætlun er eðli máls samkvæmt alltaf mál sem þingmenn þurfa að ræða töluvert. Í þessu tilfelli líka verið að leggja til verulega breytingar í samhengi við nýtt kerfi fjármögnunar samgangna á landinu og það fullkomlega eðlilegt að við gefum okkur tíma til að ræða það. Við erum að horfa á þá staðreynd að hefðbundnir tekjustofna samgangna, bensíngjöld, olíugjöld, þau munu dvína á næstu árum, bara í takt við loftslagsáherslu stjórnvalda og aukin hlutfall rafbíla. Þannig að við þurfum að fara að horfa til framtíðar og það er eðlilegt að gefa slíkum breytingum tíma. En ég vil líka segja það að þinghaldið hefur auðvitað gengið mjög vel í haust. Mál hafa verið að koma fram á réttum tíma, þannig að það er í sjálfu sér ekkert sem þrýstir á það öll þessi mál séu kláru fyrir jólahlé. Styður þú sjálf veggjöld um allan? Ég tel það alveg borðlegjandi að við þurfum að endur skoða þetta fjármögnakerfi samgangna og fyrir því eru margar ástæður, bæði loftslagsmarkmiðin sem ég nefndi en líka að það gríðarleg uppsöfnuð þörf í samgöngukerfinu sem við þurfum að bregðast við. Kannski hérna örlítið að stemningunni hér í þinghúsinu síðasta daga atburðarásin fyrir utan þinghúsið hefur haft áhrif á öll þingstólfin. Hvernig skynjar þú andan hér núna? Já, leið, eins og ég sagði að þinghaldum hins mér hafa gengið mjög vel í haust en auðvitað það svo að undanfarnir dagar þeir hafa verið sérstakir í þinghúsinu eftir klausturmálin svokallu sem þú ert að vísa í og önnur mál sem hafa komið upp þannig að það hefur auðvitað verið þungt andrúsloft hér í þinginu undanfarnir dag. Langar þingmenn til þess að komast út úr húsinu að þessu sinni? Já, ég skal ekki segja til það, en það liggur fyrir og þær raddir hafa heyrst að það sé mikilvægt að við stöndum með okkar starfsáætlun. Samkvæmt henni eigum við að ljúka þungstörum núna fyrir helgina og koma svo saman á 9. janúar. Það hefa heyrst þær raddir að það sé gott að standa bara við starfsáætlun á þessu sinni. Rétt í lokin, það eru nokkri þingmenn í leyfi, heldur þið í afturkvæmt? Ég skal ekki segja til það, síðan nefnd Alþingis mun úrskurða mál tveggja þeirra og það sá úrskurðu væntanlega kemur í janúar og annað ríkir óvissa. Katrín Jakobsdóttir, kæra þakkir fyrir þetta og það er sagt umræða núna frumvarp fjármálaráðherra þjóðarsjóð, sú umræða í gangi en við ætlum að kveðja héðan frá Alþingi að sinni. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Læknir sem heimsótti vist heimilið að Bitru árið 1987 sagði í skýrslu að sérkennilegt samkrull vangifin á refsifanga eins og það var orðað hafi stungið í augun. Aðstandandi mann sem dvaldi þar segir að aðbúnaðurinn hafi ekki verið í lagi. Fjölmargt fatlað fólk var vistað að Bitru í Flóahreppi á 9. áratugnum á sama tíma og þar var rekið fangelsi. Þar á meðal Ólafur Hafsteinn Einarsson sem lýsti harðræði og slæmum aðbúnaði á Bitru í viðtali í mars. Enginn virðist eins og vita hversu margir fatlaðir einstaklingar dvöldu að Bitru á meðan þar var einnig fangelsi. Fréttastofa hefur þó rætt við aðstandanda mann sem enn er á lífi en getur ekki tjáð sig. Aðstandandinn sagði að hann hafi lýst dvöl sinni á Bitru sem mjög slæmri. Tveir aðrir sem þar dvöldu vildu ekki veita fréttastofu viðtal en staðfestu þó frásögn Ólafs Hafsteins af slæmum aðbúnaði á Bitru. Guðbrandur Magnússon sem hefur átti alvarlega geðfötlun að stríða nánast alla ævi var vistaður á Bitru í 7 ár frá 1982 til 89. Guðbrandur á aðeins einn náinn ættingi á lífi, Áslögu Ármannsdóttur frænku sína sem heimsótti hann á Bitru árið 1983. Sko, ég kom þarna og mamma var með mér og systir hans og það var einhver kona sem tók á móti okkur afskaplega elskuleg og hún, ég man að við gengum í gegnum stofuna heima hjá henni og upp stiga og upp á loft og þar var hann í litlu svona þakherbergi og þeir voru tveir sko sem að svá í þessi herbergi og mér fannst þetta svona ekki eðlilegt. Þannig að aðbúnaður hans var ekki í lagi? Já, hann var ekki í lagi aðbúnaður. Áslaug segir að Guðbrandur hafi ekki fengið neina faglega umönnun heldur að hafa hann verið eins og vinnumaður, verið látinn moka skít og fleira í þeim dúr. Þá telur hún líklegt að Guðbrandur hafi verið á sterkum geðlyfjum. Samkvæmt samningi sem Kleppsspítali gerði við Bitru árið 1978 vistun sjúklinga þar, sendi spítalinn lyf sjúklinga á staðinn. Þá kom fram í sama samningi að umsjónarmenn heimilisins fengju greiddar 4.200 krónur á dag fyrir hvert sjúkling.
Þetta var gert til að spara rúm á spítalanum sjálfum. Í ágúst árið 1987 sendi dóms- og kirkjumálaráðuneytið erindi til heilbrigðisráðuneytisins þar sem þess var óskað að ráðuneytið léti kanna aðstæður á Bitru. Ísleifur Halldórsson héraðslæknir var í kjölfarið sendur að Bitru og skrifaði skýrslu um heimsókn sína sem hann skilaði til landlæknis. Þá voru þar þrír vangefnir karlmenn, segir í skýrslunni. Í skýrslu sinni segir Ísleifur að Bitra sé ekki stofnun, heldur er þetta sveita heimili rekið af ábúendum sem fangelsi að hluta og geymslustaður fyrir vangefna og hefur svo verið í 14-15 ára að sögn. Það stingi strax í augu þetta sérkennilega samkrull, vangefnir og refsifangar sem Ísleifur segir að aðskilja beri hið fyrsta og að auðvitað verði farða lögum um málefni og meðferð og alla aðstoðið vangefna. Í bréfi sínu til Jóns Sigurðssonar þáverandi dómsmálaráðherra og Guðmundar Bjarnasonar þáverandi heilbrigðisráðherra tók Ólafur Ólafsson landlæknir undir þessa skoðun héraðslæknisins og sagði að ekki væri hægt að mæla með óbreyttum rekstri á Bitru. Árið eftir 1989 var svo starfsemi fangelsisins lögð niður en árið 1990 fékk Bitra hins vegar starfsleyfi fyrir sambýli að þér virðist í fyrsta sinn. Áslaug segir með ólíkindum að frændi hennar hafi verið vistaðar á Bitru í 7 ár. Þetta er bara svolítið ráðleysi hjá yfirvöldum að búa ekki betur að fötluðu fólki. Þetta var ekki staður fyrir geðfalla. Bryndís Snæbjörnsdóttir, formaður Þroskahjálpar, hvernig slá þessar sögur ykkur? Þær slá okkur auðvitað illa og bæði saga Ólafs og Guðbrandar, þetta er full ástæða til að taka mark á því sem þarna kemur fram. Og ég tel að það sé mér mikilvægt að það verði komist í botns í því hvað fór þarna fram og að þeir fá viðurkenningu á því að það hafi verið farið illa með það eins og Ólafur segir. Nú harmaði Sigríður Andersen dómsmálaráðherra þá erfiðu reynslu sem Ólafur Hafsteinn gekk í gegnum. Er það nóg af hálfu stjórnvalda að litið eftir meiru? Nei, það er alls ekki nóg. Ólafur var ekkit að byggja um einhverja vorkun. Hann var að byggja um viðurkenningu á því að það hefði verið farið illa með hann og fá uppreisn æru sinnar. Þannig að ég tel að sé mjög mikilvægt að það verið farið ofan í saumana á þessari vistun og sveitaheimilum sem virðist hafa viðgengist á 9. og byrjun 10. áratugarins. Það sem að var verið að senda einstaklinga á sveitaheimili og greitt með þeim eins og þurfalingum til að geyma þá. Þetta er bara ástæða fyrir okkur til að skoða þetta, við erum að skoða söguna því að svona má ekki koma fyrir aftur. Teljið þið það hjá Þroskahjálp að aðbúnað fatlaðar á svona sveitaheimilum sé ennþá svona slæmur eins og hann var á þessum tíma? Sko, ég hef engar upplýsingar að það sé, en hins vegar hef ég ástæða til að ætla það eimi ennþá eftir að þessu, það sé einhverjir sem búa ennþá á sveitaheimilum, en ég vona nú að það fara að heyra sögunni til. En það er alveg full ástæða til að skoða þetta og þetta er líka fyrir okkur. Við erum með Kópavogsskýrsluna, hún er 2 ára gömul. Það hefur ekkert verið gert í þeim tillögum sem þar eru lagt upp með frá nefndinni að skoða vistun annara barna sem voru vistuð á öðrum stöðum og að skoða vistun fullorðins fólks með þroskahömlun og geðraskanir sem geta ekki sjálfir sóst eftir því að vera skoðað. Bryndís Snæbjörnsdóttir, formaður Þroskahjálpar, takk fyrir komandi beina útsendingu til okkar. Takk fyrir mig. Báru Halldórsdóttur hefur ekki verið gert að mæta til skýrslutöku fyrir dómi ólíkt því sem að sagt hefur verið í fjölmiðlum. Heldur var hún boðið til þinghals til að hægt sé að gera henni ljóst að hún gæti þurft að grípa til varna í dómsmáli sem Miðflokksmenn íhuga. Í yfirlýsingu frá flokknum segir að reiknað sé með að ýmislegt eigi eftir að koma fram við þinghaldið. Enginn hafi verið ákærður og ekki sé búið að fara fram á bætur. Lögmaður þingmannanna lýsir hljóðrituninni sem njósna aðgerð. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, þingflokksformaður Vinstri grænna, ræddi málið á Alþingi í dag. Það verður bara ekki hjá því komist að lýsa bæði furðu en líka skömm á þessari ákvörðun. Við erum hér að tala um atvik þar sem að forseti Alþingis þurfti að biðja bæði þing og þjóð afsökunar og það í mínum huga lýsir þetta algjöru skilningsleysi á alvarleika málsins og á þeirri stöðu sem að þessi fjórmenningar hafa komið sér í að fara fram með þessum hætti sem þeir nú gera. Að mínum mati er þetta enn og aftur tilraun til þess að drepa málinu á dreif, beina athyglinni annað
og reyna um leið að komast hjá því að axla ábyrgð á eigin orðum og gjörðum og það er þessum þingmönnum hreint ekki til sóma. Seðlabankastjóri segir að lækkun krónunar hafi stöðvast að sinni og að almennt hafi ákveðinar svartsýni gætt í haust. Það eigi við bæði geðsveiflur og hagsveiflur að þeim hætti til að ganga of langt. Hann segir að bankinn sé mjög vel í stakk búin til að verjast mögulegri gengislækkun ef aflandskrónur streyma úr landi. Peningastefnunefnd bankans tilkynnti í morgun að vextir heldust óbreyttir 4,5%. Már Guðmundsson seðlabankastjóri segir í sjálfu sér ekki margt hafa breyst frá síðustu vaxtaákvörðun. Vísbendingar séu að slakna sé á spennu, olíuverð hafi lækkað og krónan hafi veikst í haust en svo virðist sem sú lækkun hafi stöðvast. Raungengi krónunar hafi farið niður fyrir jafnvægisgildi sitt sem reiknað út frá ákveðnum efnahagsþáttum. Hann segir svartsýniskast hafa verið í haust vegna ýmissa óvissu þátta eins og vá og fleira. Eins og oft vill gerast með svona sveiflur, hvort sem það eru geðsveiflur eða hagsveiflur, að þá gengur þetta stundum aðeins og langt og okkur sýnist að það hafi gert það núna og þess vegna hafi gengið veikst meira heldur en tilefni var til. Ríkisstjórnin hefur samþykkt frumvarp fjármálaráðherra losun og höftum sem verið hafa aflandskrónum. Þingið á eftir afgreiðað en Már segir Seðlabankan ætla að verja gengi krónunar ef aflandskrónur streyma á landi og hann sé vel í stakk búinn. Hann er alveg alvopnaður, hann er með 770 miljarða í kistu og það sem getur farið út fyrir lok febrúar ef allt fer sem er laust og fer að losna, það er kannski 67. Már segir að eitthvað hafi verið að í haust hafi fólk hamstrað gjaldeyri. Einhverju leiti og það tengist þessum væntingum sem voru kannski að ganga langt og þá voru allir að búast við því að krónan héldi áfram að veikjast. Nú held ég að sé mislilt sem bendi til þess og þar vísbendingar séu að snúast. Michael Cohen, fyrrverandi lögmaður Donalds Trumps Bandaríkjaforseta, var í dag dæmdur til 3 ára fangelsisvistar. Hann er dæmdur fyrir margvísleg brot meðal annars að hafa kippt þögn 2 kvenna sem ætluðu að opinbera mitt samband sitt við Trump. Cohen vann fyrir Trump um árabil meðal annars meðan á kosningabaróttunni fyrir forsetakosningarna stóð. Hann er sá fyrsti úr innsta hring forsetans sem hlýtur dóm eftir að Robert Mueller, sérstakur saksóknari, hóf rannsókn á tengslum kosningateymis Trumps við rússnesk yfirvöld í aðdraganda kosningana. Umhverfisráðherra segir að markmið Íslands kolefnishlutleysi hafi vakið athygli á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna. Hann flutti ávarp á ráðstefnunni í dag. The new IPCC report has given us a sobering view of just how damaging climate change can be. And I must ask, how many more wake-up calls will we need? Guðmundur segir að vinna við að halda hlýnun jarðar í skefjum verði að byggjast meira á skýrslu vísindanefndar Sameinuðu þjóðanna sem hann vísar til í ávarpi sínu. Markmið ráðstefnunnar að tryggja að hægt verði að ná markmiðum Parísar samkomulagsins. Guðmundur segir að þeirri vinnu sé ekki lokið. Eins og staðan er núna þá standa samningaviðræður yfir ýmismál sem út af standa og það er ennþá talsvert sem stendur út af. Það vonast náttúrulega til þess að við náum að reka sem mest smiðshögg á Parísarsamningin hér. Guðmundur segir að markmið Íslands að vera kolefnishlutlaust fyrir árið 2040 hafi vakið athygli á ráðstefnunni. Nú svo höfum við lagt áherslu á að ríki setji sér líka markmið kolefnishlutleysi líkt og Ísland hefur gert og tökum þátt í svona sérstöku bandalagi, nokkura þjóða hérna sem að eru að íta á þetta. Hafið þið fengið einhver viðbrögð við þessum áherslum? Já, og kannski ekki síst með kolefnishlutleysi sem að hefur verið tekið nokkuð eftir og mjög gott að vera með þessum þjóðum sem að eru í þessu bandalagi því þar er hægt að skiptast á reynslusögum og svona að reyna að nálgast þetta í sammenningu. Ung skólamær í Lauganesskóla í Reykjavík þykir rosalega fallegt að koma í skólan þegar uppáhalds jólalögin eru leikinn þar. Morgnarnir í skólanum eru óvenju hátíðlegir á aðventunni. Fa
þannig er á desember á hverjum degi. Man hlustar á falleg jólalög á hverjum degi því það er alveg koma jól. Getur þú sagt mér hvað er að gerast hérna? Það er að spila á eiginlega tónleikum. Kristinn aðstoðarskólastjóri að spila saxofón. Þetta er aðstoðarskólastjórinn okkar sem er að spila saxofóninn. Svo er Harpa, tónleikarinn okkar sem stjórnar morgunsöngnum. Hún er að spila píanóið. Við tókum upp á því fyrir nokkrum árum að spila jólalög hérna þegar fólk er að koma til vinnu. Bæði starfsfólk og nemendur og fóra til að fylgja börnunum sínum. Og það er bara svo skemmtilegt að við höfum bara haldið því áfram. Þeim finnst þetta gott. Það róast bara stemningin hérna inni og þeim finnst það ljúft. Þau syngja oft með aðeins. Og svo eru foreldrar líka sem að koma og staldra við. Vitið til þess að foreldrar séu eitthvað að koma frekar inn? Já. Það er alveg þannig, en fólk hefur haft orð á því hvað það er gott og það gerir sér ferð. Kærleikur er eitt af einhvernum orðinskólans og við fjöllum mikið kærleikan akkurat á aðventinni eins og á að gera og þetta er bara partur af því. Já, alveg rosalega fallið þessu, staklega fyrir að vera að spila uppáhaldslögin mín. Hver er uppáhaldslögin? Ég er Börnum brauð. Já, það er enda mjög fallegt. Já, einu sinni ég söng þetta allt jólið og ég misti næstu í röddina á því. Veðrið. Tíðin hefur verið risjótt á landinu en undanförnu og útlit fyrir framhald á því næstu daga. Á morgun verður stíf suðaustanátt ríkjandi víða land. En gefin hefur verið út gul hvassviðris viðvörun fyrir Suðurland, Norðurland, Eystra og Austurland. Talsvert mun rigna suðaustanlands. Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og nú ætlar Einar Örn að segja okkur frá helstu atriðum íþróttafrétta. Mikil barátta um undanúrslitasæti á EM í handbolta. Úrslit skýrast ekki fyrir í lokaleikjunum í kvöld og Noregur þarf að treysta á hagstæð úrslit. Jürgen Klopp var stoltur af sínum mönnum í Liverpool eftir frækinn sigur á Napoli í meistaradeildinni í gærkvöldi. Og járnfrúin Katinka Hossu frá Ungverjalandi heldur áfram að raka en velunum á HM í sundi. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Útliti fyrir að Theresa May forsætisráðherra Bretlands standi af sér vantraust til 48 þingmanna íhaldsflokksins. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og úrslit verða ljós síðar í kvöld. Bitra var engin staður fyrir geðfatlaða, segir aðstandandi mannsendvaldi þar læknir sem heimsótti Bitru gerði alvarlegar athugasemdir við að fatlaðir og fangar væri vistaðir saman. Engin veit hversu margir fatlaðir dvöldu á Bitru. Formenn allra flokka á Alþingi féllust á tillögu forsætisráðherra að fresta afgreiðslu samgöngu áætlunar til 1. febrúar. Það liðkaði fyrir þingstörfum og því bendir flest til þess að þeim ljúkja á réttum tíma. Seðlabankastjóri segir bankan albúinn að takast á við straum af landskróna úr landi. Hann segir krónuna hætt að veikjast en svartsýni hafi ríkt í haust og geð og hagsveiflur gangi stundum of langt. Þessum fréttatíma er lokið, næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, sæl að sinni.